Mir sinn haut am Kinepolis um Kierchbierg, wou déi mëttlerweil véiert Editioun vum Rock de Rack stattfënnt, dem Jugendfestival fir Gläichstellung. Moies kréien déi Jugendlech en ausgewoent Frühstück ugebueden an dono geet et direkt weider mat den Atelieren. Dëst Joer geet beim Rock de Rack konkret ëm d'Thema Gläichstellung am Sport. Wee kéint do besser driwwer schwätzen, wéi eis beschte Sportler a Sportlerinnen zu Lëtzebuerg? Mir hätten zum Beispill eis Fussballnationalspillerinnen, déi wëlle rausfannen, wéi vill Fussballkenntnisser a Wëssen d'Schüler hunn an och wéi eng Techniken se drop hunn. Do wären och nach d'Christine Majerus, d'Sarah de Nutte oder de Bob Bertemes, déi alleguer erzielen, wéi eng Erfarungen si an der Arméi gemaach hunn. Um Rock de Rack derbäi sinn dës Kéier och zwou jonk Kartingfuererinnen, déi erklären, mat wéi engen Erausfuerderunge si et an engem Sport ze dinn hunn, deen nach ëmmer als Männerdomaine gëllt. En éischten Austausch tëscht de Schüler kann et da schonn an der Mëttesstonn ginn. Beim Iessen ass fir jiddereen eppes derbäi, vu gesond iwwer glutenfräi bis hin zu vegan. D'Schüler hunn an den Atelieren och d'Méiglechkeet, de ganzen Dag matzediskutéieren an sech selwer e Bild ze man vu gerecht an ongerecht. Zum Ofschloss vum Dag gëtt beim Rock de Krees nach emol de Bilan gezunn, mat de Schüler zesumme probéiert erauszefannen, wat se geléiert hunn, wat hinnen opgefall ass an hinnen och verstoen ze ginn, datt si d'Ambassadeure sinn, déi d'Zukunft vu muar wäerte bestëmmen.